I hi 12 wui thili ina lairik tamshung khavai zatkahai, shim eina shokkahai atamli awui ningkakharik, imang eina vātamkahaiwui ningkakharik, malung kakazā kachungkha lei china ishāva hi. Kha ina Delhili rāpamhaora, i Delhili zingkum phangā shikha pamhaora kachiwui pao samkaphang atam chitharan ishāva kachungkha ringphai. Ina chithāda apam kateili pamzatda leilaga, Tangkhulnao chungda makapam atam, apamli pamsāhaokida, kala fellowship katitinao khalei apam sāhaokida, i hi Tangkhulnao ngasotnaola maleisāmana, iwui lairik katam kashi, before coming to Delhi, i Tangkhulnaola tarākha maleisāmana, kala Tangkhulwui ngashan, ithumwui culture wui maramla tarākha matheisāmana. Chiwui vang eina ishāvana ili Delhili kahaora kaji atamli awui vang, kala iwui ishāvāwui vangla kachungkha ringphai. O, Tangkhulnao kachungkha kapam atamli, apamli pamhaoki kaji, kala Tangkhul church wui maramla shāhairasai. Chieina Tangkhul church li kālu, kala Tangkhulnaoli ngayurlu, Tangkhulnaoli ngasokhuilu, kala Tangkhulnao ngasotnaola semkhuilu da ishāvana ili hānga. I kakā atam chitharan, Tangkhul church li kākazang atam chitharan, iwui vangva hiwui church hi hakmai, iwui vang first li kākazang atamli. Chieina i hi katharing, kala khangachee, i hi kathāda hiwui church hiwui mi akha, church hiwui member akha, kala church hiwui sharuk akha, kathāda ina sāki kaji to kaji hi i khangachee kachungkha rāshungngai first kākhare, kala church hili first rākakā atam chitharan. Kala church hili rākakakhui samkaphang hi, i JNU li zangkahaiwui thili, ngasotnao, ishāvana iwui vang phaningkhami thāda, ana seihā sākhami chi horzakta rāshungngai. I JNU li kazang atam chitharan, zangkatam atam chitharan hostel li Tangkhulnao tarākha pamsai. Chieina athumli ngasomamānlaga, church hila athumli ngasoda rākāmamānlaga, church hi accustom rāsākhui. Chiwui vang eina Varivarālila ningshi kala ishāvawui, iwui parents bingwui seihā hila hithāda ngahānkāmi chila mo kaji hila ina shānkhui samphangngai. Iwui katam kashi, ina member akha sāda church hili ina rāzanglaga iwui experience hi kathākhala jilaga, iwui katam kashi, iwui katam kashili ithumli kathāda train sākhala, research student akha sāhaokida ithumli kathāda train sākhala jilaga, ithumli ot katongkha or shokda khalei katongkha hi question sāngasakai. Hi kathāda rāhao, society hi khiwui vang eina hithāhao, or hi khiwui vang eina rāshokhao, hi ithumli answer or answer seek sāngasakai ithum khalattali kathāda phāra, kathāda khi method shichinlaga, phāda khalei, ngahānda khalei question hi kathāda answer samphangra kaji hi ithumli train sāi, ithumli research wui, iwui khipāli, and especially North East wui specialization sāhaokida North East wui maramli, North East wui tribal societies hi kathāda ithum study sāra, kathāda yangra, kathāda phaptāra kaji kachungkha ithumli train sāi. Kaji hithāda akashok iwui wortam rinli hithāda tamda leilaga ili, i hi khipākhala yang thāda, i hi Vareshi akha sāda, i hi khipākhala thāda, laga i hi, iwui identity hi kali lei, i hi khipālākhala yang kaji hi ili kachungkha ngahānngasakai. I hithāda iwui academics wui shongli, iwui wortam rinwui shongli, hithāda tamda leilaga, hithāda questions tarākha khangahān samkaphang atamli, or hithāda questions na ili hithāda ina face kasā atam chili, church hili ina mazangsāni kaja, or church hili mangayurzatsāni kaja, iwui wortam rinwui shong eina, wortam rin eina iwui manglā rinwui shong hi balance sālaga maleisāni kaja, i hi kathā sānikhala yang da i arui yangunglaga khamachuk samphangngai. Church hili otsak khangarum ngazanlāk sāi chilala, church li otram khangatha samphangai. Care group lila kala general camp lila da otsak khangarum mi shitkasang mibing eina ngarumlaga otsak khangarum kachungkha samphangai, opportunity kachungkha samphangai. Chiwui vang Vareli ningshi, chikathā iwui ngalemli shitkasang mibingli mangasoza sākha i kathā sāni khala yang kaji hi arui phaningunglaga, i yangunglaga, i kachungkha ili phaningkhui ngasakai. Arui ina struggle kasā atamli i khipākhala yang, iwui shitkasang hi khiwui vang ina shitsang kaji khala yang, ithum society hi, ithum Tangkhulnao hi kathāda Christian rāsāphok kaji khala yang, khiwui circumstances li Vareshi hi kathāda rāhaophok kaji khala yang kaji hi khangahān, kala lairik pākakhuila tarākha samphangai. Hikathā pākakhui kala theikakhui atam chitharan, iwui faith, iwui own shitkasangli kachungkha question kasāla samphangai, thākha i hi khipā do, i hi khiwui vang eina shitsang ji do, i hi kathāda khikha sā ji do, thākha ishākhu ishāvāva khiwui vang eina hithā ji do, kaji khalatta question kasā khalatta kaphaning tarākha rai, kha chiwui alunglila hāngkhangai pānava church hili kazat, church hili ngarumda, church hiwui shitkasang mibingli ngarumda zatsāhaokida ili pangshap mi. Tui hi kuingatok hi English eina Tangkhul tui eina translate masāda chi, pangshap tarākha samphangai. Ina self study kasā atam chitharan Bible lala ithum Vareshi mirin hi khiwui vang eina hithā ji do kaji self study kasā atam chitharan, ngachonmikahai, church wui mibing ngachonmikahai, athumna matheisālala, athumwui manglārin zatda khaleiwui eina, ina ngashan yanglaga theikakhui eina tamkhuikahai tarākha lei, chi hi hāngngai. Rāzangda khalei kathar members bing li hāngngai, ina first rākazang atamli church hi, oh, iwui vang hakngai, mathānai, organize sānai, iwui vang apam leisārala, i hili belong sāla, i hi iwui shimkhur semkhuipairala, i hi hili, can I feel, can I make my home here? Do I belong here? Kaji hi i phaningai. Kha zatrā mamānlaga, struggle sārā mamānlaga, mi tarākha samphangai. Khararnaobing, kaikha zatthuira, iwui ngasotnaobing shim ungkahaila leira, kha iwui seniors, iwui home missionaries bing, kala pastor, kala church wui khararnaobing, nathumna mirin ringda khalei, chiwui vang eina ithumli kakatom sāi. Mashitsang theilākla shitsangda khalei, hiwui mirin shongza hili nathumli yanglaga, kachungkha pangshap miya. Kala katharbinglila hāngngaiya, church hi kakāmang maningla, nawui self, nawui mirinwui shongzali self discovery li, self study sālaga, Bible hi na khalatta pālaga, na khalatta struggle sālaga, na khalatta na khipākhala kajiwui shongfa phākakhui chi church hina kachungkha khangachon ngasāranu, kala nawui Varivarāwui lungli na hi khipākhala, okathui hili na hi khipākhala kajiwui phākakhui journey hili Varivarāna somida, Varivarāna somiranu kaji hāngngai. Kala lastly, akha hāngngai, Every church hi Varena semkhami church na, kha run kasā hili sharuk khuida khaleibingva ithum morei kaphungnaobingnana. Chiwui vang eina church hi mathā, mapung phāhaira or perfect sāhaira, khayon makhalei church kaho hi maleimana. Chiwui vang eina ishiwui church, Tangkhul Church Delhi hila nana yangrālaga, nawui self study sāda khalei alungli, nawui Vareshi rin ringda khalei alung chili, nali kasatmida khalei alung chili, nali matuimida khalei alung chili, nana, oh, ishi church hiva hithā ngasakngaiya, hina phāmeirāwa, or hithāda sāngasakngaiya, or hithā ngasakngaiya kachi leiakha, nawui participation darkar sāi da hāngngai, nawui seihā kasā kala nawui participation darkar sāi da hāngngai. Nana chithāda phaninglaga, nana nawui manglārin chi chithāda grow sāda leilaga, detach sālaga, oh, chithāpai, chithāpai, chithāpai da kahāng mang eina maningla, church kasem hili sharuk kakhui hi darkar sāi da phaninga. Iwui church, iwui identity hi, iwui identity formation, or ina, oh, i hi da yang, oh, i hi hi lamo, Tangkhulnao akha sāda, ishāvā ishāvāwui nao akha sāda, kala Vareshi akha sāda i hi hi lamo kajiwui realization hi, Delhi li hiwui zingkum ina 2016 eina rākahai, hili realization samphangkahai hi church hina kachungkha ngachonmi, chiwui vang ningshiya. Chieina last sāda welcome, ringphāi, kathar rāzangda khalei, kala church hili sharuk khuingarumda khalei nathumbingli iwui shong einala, church wui mahut sādala, on behalf, old timers bingwui on behalf eina nathum kachungkha tamkakhui samphangra, kala nawui manglārinli ngachonkhami, kala manglārin growth leikhangasak journey ngasāranu kaji hi hānglaga, tamhaokai. Thank you. Khanuithotda Vareli ningshi, hithāda tamkhuirā khami vang, kala ina khayāshi phalungki kaji church wui yaokahoma, kala ali ot sāngarumabing, kala rāzanghaida khaleiya avā avā ngarā, kala ngasotnaobing, kala achon amei ngarābing, nathum saikorali ishi freshers bing mathun sāda ringkaphā salam ina mida leiya. Iwui vangva aja hi, hina kharena thāda khanganing hiya. Thāda iva nervous la zatda khaleina hiya. Kha thāda ili achon thang thuihai haptali ishi home missionary ojā Shangshingna, nana freshers wui mathun sāda, freshers voice hi kakhuimihaolu da ili hāngrāya, chieina ina, oh, chiva iva manganingrarmara, iva makhuirarmara da hānga. Chieina khikha mathāmara da ana ili kakatom eina hāngmiya, 5 minutes, 6 minutes kathā mang khuira da hānga. Chieina i chi machuklaga, thāda thākhava iwui vangla phākhavai apong Varena ngarānkhami ka da, i chi machuklaga, thāda aja hithāda khanganing samkaphangna. Changkhat Vareli ningshiya kala program committee binglila kachungkha ningshiya, thāda ngazanlāk sālala, thāda hithā aman sāka atam samphang sāka kachungkha ningshiya. Kala rimeithuida iva church li ningshikhami eina haophok haoga, ithum freshers bingli thāda aman sālāk eina atam khaishokmilaga, thāda ringphālāk eina welcome sākhuikhami zimiksho kala seihā sāsangkhami zimiksho khuikākhami vang changkhat ningshi, ithum ninglum kachangkhatta ithum freshers bing ya, church na ringphālāk eina welcome sākhuimilaga thāda, ithumli seihā sāsangkhami zimiksho khuikākhami vang kala, hi ngasunlaga, church na tang tanglila care group la haimilaga ithumli, ithum katharnaobinglila thāda, apong ngatei ngateida, sharuk khuingasaka ya, ithum kachungkha mangā sālāka, ithum pheikar kachungkha karkakhui ngasālāka. Ilila thāda kathar sāsālala, khikha masāthei sālala, Varewui lumashan khamiwui alung chili, church hina kerru phaikhami manga eina, ili home missionary hi Ojā Shangshimna care group leader sākhavai hānglaga i care group leader, arui arui Kishangarhwui care group leader la sādalei. Kha iwui vangva kachungkha pheikar karkakhui ngasālāka care group hi kasā hi eina ya. Vareli seihā kasā nilala, kala Varewui tui kapā nilala, thāda manglārinwui apongli kachungkhali pheikar khuingasaka, changkhat ningshi Vareli, hithāda church na Varewui lumashan khamiwui alungli tangtangli care group leader haimilaga, ithum katharnaobingli, freshers bingli hithāda aman saklāk eina ithumli khuimilaga hithāda care group la haimilaga hithāda haikhami changkhat ningshi zatvākida khalei awui alung chilila church wui ot manga katongkhali manga khavā khuiya ngasālākranu kaji hi hāngchiphundalei. Kala ishi freshers binglila hithāda hāngngaiya chiva, ithum hi apam hili kachichāwui avāva ram leishilāk eina thāda nothāhailaga, kachichāwui sākhangai, vākhangai, ningrin leilaga ot kasābingna ot sākhavai kala lairik katambingna lairik tamkhavai apam hili kharāna ya, chieina ithumwui ningrin chi avāvawui kaphaning chi ithum sāmilāksa, ithum apam hili rālaga ithumwui vang kathar sāhaida katung kakā tarākha leira. Chiwui alung chili hithāda mapamhaila ithum khararnaobingli lamsan kachamlaga hithāda phākhamei apong chili ithum zatkhavai sāsa kaji hila hāngngaiya kala matailāk eina ithumwui apam hiva thāda iwui theikakhui thākha challenging sālāk kahai apam akhala ngasālākdalei. Ithum katharnaobingwui vangva chieina, ithumwui vangva atui alā chilala katharna ya, kala miwui zakmai chilala katharna, kala arui khaung khavā kashok kazang chilala katongkha ithumwui vangva katharna. Chieina ithum hili Vareli seihā masākazakla, pheikar khuikahai atam chitharan ithumwui vangva kalāshi khavai kachungkha leiya kala yurchat kateinala chipat khavai apong tarākha leiya. Chieina ithum zatvākida khalei hiwui alung hili Vareli thukmeida seihā sālaga ithum pheikar khuikhavai sāsa kaji hi hānglaga machangngaiya kala khanao sāda church li pongngaiya chiva, church wui khararnaobing, home missionaries bingli pongngailuishita chiva ithum katharnaobing hiva, arui aruiva katongkha hi ithumwui vangva mavākashung, masākatheina chungmeifaya, chieina nathumli atam kachida ithumna thāda khangachon chila, kapo katongkha ithum porāshonmara, chieina nathumna mathān chup eina thāda katommilāklu, kala katommilākra kajiwui shitkasangna. Atam kachida nathumwui seihā sākha einala katommilāklu kaji hila hāngkhangaina. Hi hānglaga khangachang ngasāhaoka, iwui vangva ina hāngkahai hili kathar sāhaida iva kharela sāhaida, mavākapai, mavākashung kala hāngyonkahaila tarākha zanga, zangpapamei kha nathumna ning eina ngarummilaga, wuklung eina ngarummilaga, chingri eina nganākhami vang ningshilāk haira. Ha, khi eina haophoksa khala chi matheithura. Iwui ning chungkha ringphāya. Ina shim unglaga zingkum kakathum mali zatda khaleina. Kha chi pammamanlaga kachungkha feel sāngasaka. Ina hili otram ngathakahai chi ringkaphā, kala hili para kasā kasāwui ringkaphā, aruila leichingda leiva, iwui khangatei khangateiva ngacheida leira, nathum khayang atamli makhangachei akhamang lei, chiva iwui wuklung tasin iwui vang mangacheilākmana kaji hi hāngngai. Aja machapkhavai sāga. Leikashiya TCD wui pastor, board bing, kala khararnaobing, kala katonga rāzangkahaiya members nathum saikorali ishi ATNBA wui eina, matailāk eina ishi Women Department wui eina ringkaphā salam mida lei kaji hāngngai. Ningshiya, ithumli nathumwui leikashi, nathumwui support sākhami manga eina, aja ishi ngazan nāksai chilala, ithum Delhi kakā samphangna, ishiwui eina thāda resources kachungkha leida kakā maningmana, kala ishi TCD Church wui sailamlāk kahai, kala Uruwok chi aja ishi ATNBA Women Department ishi committee na mangkakhui samkaphangna, chiwui vang TCD Church li ningshichingra kaji hi hāngngai. Iwui lei ishiwui senior pastor, Reverend Doctor Mathani Zimikli mishonra. Ini khaniva marakhali khangangula ngangui, khangaphatla ngaphatta, thāda marakhaliva thāda leishilāk eina ngahānroka, awui, iwui kathuk, iwui mavākashung kharar, iwui khangazan, seihā sāmikhavai eina iya ali share sāi. Eina share kasā atam chitharanli, ishi ojā mang maningla, ward binglila share kasāwui vang eina aja ishina ngazanlāk sāi chilala mayākhami chiwui alungli kakā samkaphangna. Chiwui vang eina ojā eina, pastor eina ward bingli iwui matailāk eina iwui ningkashi phongshokda lei kajili hāngngaiya. Aja ithumna kakāli imang maningla, ishiwui committee bing katongkhana ringphāya. Iya TCD church hi thāla kaji athumna kachungkha hānga. Mei ina kateokha kasorva mazanglākmana, kha khamashung tongsi ina phaimi jina. TCD church hiva kharing church na kaji hi aja ina nathumli kālu kāngachapkhuilu laga yangkhuilu, hithāi kaji nathumna theikhuilu jina. Aja athumna kālaga theikhui papamda lei. Apong kachungkhali ishiwui committee bing, nathum matailāk eina church li kachungkha ningshida lei kaji hi hāngngaiya. Kala, ishiwui kakā khamwui eina ishiwui pastor board bing, kala home missionaries bing, women wui kathānaobing, ishiwui choir bingla zang, ngatei ngateida sharuk khuimi kajina. Ishila phaninga ina, iwui ningli khipāna da ithumli hiyākha leishida sāmihaokhala chang kaji phaning kajina. Chi phaninghai kami kamo akha sāda wukhananga, kachungkha chārala tāngai kha, shānkakhui akhava, ithumli mayangla, Varivarali yangkhalaga, Varivarawui naobingna kaji khuimilaga, ithumli hiyākha concern sākhamina kaji hi theilaga, kachangkhat ringphāi, nathumli aman kasak atam ranu, lan ranu, apong katei ngateida sharuk khuimilaga, ithum mirinli makālākrang kaji mibingli, nathumli thānkāmilaga, okathuiwui tekmatela kachungkha theikhui ngasakhai chili vang, ningshingai kaji hi hāngngai. Ithumwui kapi kapam ranu, ithumwui kazā khamang ranu, katonga chi, thāda kazat kakā ranu, mathālāk eina sāmida khalei theilaga ithum ward masāmana kaji ithumla theiya. Chiwui vang eina ward masāsālala hiyākha ithumli sāmida khalei hi kachang kaji chi phaninglaga kachangkhat ningshida TCD church wui vang ithumwui devotion kasā atamlila ningkashi phongshok ngaroklaga ithum seihā sāmiya kajipa hi hāngshokngai, ningshi kazangna kajipa hi katongkhali hāngngai. Ajala chonthang eina haophoklaga ngatei ngateida mibingna khailaga, ithumna mashākhuilākrang kajila hānglaga khuirāmida, aja mazinla khānglaga khuirāmira jina ishi mazālengla pamda khaleina, khayak china kathālala ringphānai kaji chi thāda ishiwui shong eina thāda ina maninglaga nathum katongkhali hāngngaina. Ishiwui shong eina kaokida ina teomeikha hāngngai. TCD church wui khamathā kachungkha lei, chiwui ngachai chili ina mamalailāk kaji kala ithum katongkhana shānkhuida khalei, TCD church hi kharinga church na kaji shānkhuichinga kala aruila shānkhuida lei kaji hāngngai. Chiwui vang eina urok akha sāda nathumna mizā mimangda khalei hi ishi East mang maningmana, khangatei apong kala khangatei, ishi North East West samphangserda khaleina. Eina hiwui ringkaphā ningyāng ung kala hiwui eina ithumna tamkhuida khalei hi kachungkha tamkhuilākda lei. Chieina hikathā kharinga church akha kasā kaji hi mapaimana, kha nathum atam kachivali TCD church hina any ministry akhali sāi kaji atamli members hoptana sailamlāk eina nathumna shokmida khalei chi kachangkhat ithumna ringphālāk eina samphangkhuida lei. Chieina katomchinglu kala church hi kharinga church sāchinglu kaji hi ishi Indian-li matailāk eina ishi khada khalei committee kala hiwui eina hi hāngngaichinga. Nathumwui eina shokda khalei urok chi ithumna mangkhuilaga ithum kachungkhali somida lei, chieina blessing mida lei kajipa hi hāngngaichinga. Chieina blessing khamiya church akha sāda mi kachungkhali nashiwui blessing hi ngayāvāchingsa kaji hi aja eina tangkahai maningla chi hāngngailāka. Ithum apam aja mathi vāshungda ithum ngayāvākhavai sāsa kaji hi hāngngai. Ithumna otram khangatha̱wui ringkaphā, worship khangarumwui ringkaphā akhamangwui kaji hi nathumna thei, shimshongwui ithum khi ngathum sāra leire, mavāsera, marakhali ministry secretary sāshilāka. Nana sākhangai chak sāramli. Kha apam hiliva nana sākhangai katonga sāpai. Church hiva akhamangwui church ngasāi. Chiwui vang eina ishimang maningmara, West la kha rāsāra, North la kha rāsāra, South la kha rāsāra. Aja nathumna leiret makavālākla, East li kaji maphaningmilākla, sokhami samphang sāpai chithāda, akha akha kalala chithāda samphang sāchinglu. Hi ringkaphā akhana. Hiwui eina unglaga iwui ningli khamā kasā tarākha lei. Kha thālala, hili kahaiakha nathumwui otram khangathava chi phaningvālaga, machang hili katonga ngathasapai kaji hi phaningvā chi. Chieina hili leiret makhavā apam hili, nathumwui best khangatha atam chitharan shimli leiret kavāsāi chilala sokhami katonga chi ithumna machapda lei. Chiwui vang eina TCD church hi kachikathā church khala kaji pa hi, mangkai khala misunderstand makasā maningko, sāko, kha nathumwui otsak eina, nathumwui tui matui eina, kala nathumna mishokda khalei ministry kasā hi eina, akhana kaji pa chi, chitheichinglu kala hina sokhami sāranu kaji hi hāngngai. TCD church hiva, thāda ina kapam lakawui eina theikhavā hiva mili mayar shokkhamiya church na. Mili maleisāi chilala, khaleinao chi teomeikha mishokmilaga ngarānkhamiya church lāka. Chieina aruila mi kachungkhana marakhali ili ngahāna, ashiwui kathākhala, kathākhala da marakhali mikumo akha sāda mahāngkhalei atamla mavai. Kha ina phaningkalaga machang church hiva maleisāi chilala ministry sāsei chiakha katongkhana shoklaga khokkha sālaga kasā church akhana. Chiwui vang eina kharinga church sāhaokida, kharinga urubok kashok apam sāhaokida hāngphalungra chi aruila ili kachungkha hāngrāda lei, kathāda zatkhala, kathāda participate, kathāda sākhala makhangahān maningmana, ngahānna. Aruila khararchan sāvā kasai kala participate wui akha akha ranu, chithāda sāsei kaji atam chitharanli iva aja mathālāk eina, mashunglāk eina hithāda hāngngai. Nathumna shimshong kaung atam chitharan shimshongwui mirin kachungkha ringphāi. Kala nathumna encourage sākhami chi kachangkhat athumwui vangva ringphāko. Kala nathumna unglaga nathumwui khaleinao katonga kateonao mang sālala sāmida khalei chi athumwui vangla example kahaka sāda leiko kaji hi hāngngai. Mi kachungkhana TCD church hiva sānglāka da hāngngai, ina hāngngai athumli sānglāk kahaiya church maningmana, ina pamsāda ina thei. Leishokda mi, leihaokida, taihaokida mi kashok maninglākmana. Kha hi nathum phātāki kaji, ungkachida sāmiko, ungkachida hithāda sāko, ungkachida chāchang hongko, ina kha chithāda otram machi. Chiwui vang eina ithumla athumwui thāda kharinga church sāsei kaji hi ina apam kachungkhali, church kachungkhali, ina vākahai church li ina katong papamei. Hiwui TCD wui example ina athumli kachungkha mi papamei, hithāko kaji hi hāngngai. Ina TCD church hiwui eina kaungli iwui vang kachungkha katom kajina. Marakhali malonli kasā atam makhalei maning lei kachangkhat kajina. Kha thālala hili phaningakha hili ministry sākahai chiwui struggle kasā, kala hili tamkhuikahai kachungkhana hili, kachungkhali machonmi kajina. Chiwui vang eina iwui ministry kasā mibingna kha, ai, hithā, hithā, da hāngi, kha chi katongawui credit chi iwui vang maningmana. Ina church li pamlaga ministry khilākla kaji chi church wui eina ina phātā kajina. Chiwui vang eina ina teomeikha hiwui eina tamkhuikahai chi ina shimli apply sāda khalei kasāna. Chieina church hiva kachangkhat eina sokhami church na kaji hi mangapatmana. Kala church hiwui eina matamkhuimana kaji pa chiva nawui wuklung khararkang chiwui vang eina matamkhui, hili matamkhuikhavai kachungkha lei, hiliva ot sākhavai kachungkha lei, hiliva ministry sākhavai kachungkha lei. Chiwui vang eina shimshong kaung atam chitharanli ning mamakhawailu, kha shimli kaung atam chitharanli TCD wui khamathā pa chi, chi mayāvālu kaji pa chi hāngngai. Mi kachungkhana TCD church hiwui eina sokhami chi samphanglākranu kaji hi hāngngai. Eina last sāda hithāda hāngngai. Ningshiya, ina hiwui eina tamkhuikahai marakhali malaihaida, arui eina tamdala TCD church kha ishiwui church, ishiwui church haida imangla thāda vaishikhuilaga tamhai, tamhai kaji kha iwui ningli, ya aruila thāda TCD, part of TCD li, iva part maching kajina. Eina thāda hili tamkhuikahai, kala hili ot sāngarumkahai katonga chi iwui vang mathāmeikap kaji memory akha sāi, kala sokhami akha sāi chieina. Hili rāda khaleiya, kachiva leiret makhaila Tangkhul achikhun mathiwui eina rāda khalei ithum katonga hiwui khamathā hi khuilaga ithum shimshong kaung atam chitharanli khamathā example akha sāda unglung chi theisa, tui chi theisa, wuklung chi khamathā wuklung chi ithum phungungsa kaji hi hāngngai. Nathumna somida khalei chiwui vang ningshi, nathumwui sokhami manga eina aja ishi kakā samkaphangna, kala aja ithum sokhami chi samkaphangna. Chieina katongali ishiwui shong eina khikha mamirarmana, kha thālala Varewui sokhami chi nathumli ngasāranu kaji hi nathum katongali chithāda hāngchiphunlaga tamhaoga. Ishiva nava masātheinamana, kha thālala ishiwui community li aja kazip theili eina ngasoda, na akhamang mangā tong chili horchilana sāmili lo khanang kahaina, kha thālala ishiwui teambing mathang mathang shokmihaoranu, ishila laa mathā akhava sāda khavai sāda, hithāda nathum katongali ningshinaira kaji kala ishiwui ministry wui part of ministry akha sāda laa hi hāngchiphungngai, hāngngai. Maishina.